Primero tienen que instalar la aplicación. Yo acá ya la tengo instalada en mi teléfono. Es esta, la que tiene una palomita. De nuevo, es esta, la que tiene la palomita blanca. La abrimos y es súper fácil. Por ejemplo, acá yo tengo una ranita. Entonces lo que voy a hacer es apretar la cámara y automáticamente va a abrir. Y cuando vaya a enfocar a la rana, voy a hacer ya me dice el orden. Entonces lo único que tengo que hacer es presionar el botón, va a tomar la foto y la va a salvar, la fotografía. Y ahí tienen una lista de todas las especies que ustedes pueden identificar. No importa si ustedes son biólogos, veterinarios, si son ingenieros, no hay ningún problema. Ustedes pueden ayudar con sus registros, porque mientras más personas haya participando, más grande va a ser la base de datos que vamos a poder proporcionar para que se hagan mejores investigaciones sobre la fauna silvestre. Entonces, si ustedes tienen un jardín, si ustedes tienen una placita alrededor, o si ustedes viven cerca de un parque, anímense, vayan, saquen su cámara y hagan un video.